Nei puna ule bundondo ai tu kuna tiko na loma ya buana Kalou. Ni Lomana dina na Kalou ona Lomana ira talanga na tamata thagabe iko. Hallelujah. Na songo ni dina na Lomana na Kalou ona Lomana ira na wakam. Ia no saba elia. Iko endua na tamata yalo da. Io lotu tiko. Ano ba ko tiyong ko na kay demo no siyang mandani kay bakarong na rere ni matam. Tiganali marong na kakana bala tambu, remember the height which you have fallen. Kabang na bala tambu, reda manda na yawan iba no salu tumaikina. Reda mai, esobi kemani na bano lutukina na stage ngo ira, boleka. Eso nandala ni kango ira. Esobi kemani sati ko sarmaindo kay tumatal ira. Kaya. Kaya bala tambu baka na numamanda na bono salu tumaikina, gonna come on the cover, repent and do the things you did at first. Ito na are baka mimitagi ke. Remember, repent and repeat. Repeat kaya tugon ito kaya, do the things you did at first. Hallelujah. Repeat, kanabambale, go back to your first love. Kaya tala na Kalou me bukeiko. Hallelujah. Hallelujah. Kaya rongoda na tiginalimaw na baka tabaray ke, if you do not repent, I will come to you and remove your lampstand from each place. Elebe kenda na tiongo sa bakaray tagabiyo na Kalou sa lotu ale tionga no mitutuni di na sa remove tagiuti. Yarani remove tagilis talamay. Kaya rangadango, Christ will reject any congregation or church and remove it from his kingdom if it does not repent of its declining love for and obedience to Christ. Kaya tiga nga na musanga ni Lomana na Kalou na mututuni din na kaulaibi. Ay, kung mabibutuni. Ha? Rani siya bewe bida tal na miniti. May vengo na tini. Rawa. Bataw na siya rani kay tista katala na madala ka may usan na tosiliw. Pagkasawsaw.